Croeso nôl i'r gêm nesaf yma ar Caer i Fi rhwng Dyffryn Taf a Coleg sy'r Benfro. Dyffryn Taf dechrau'r gêm off ac yn syth wedi cael ei bwrw ymlaen efo Coleg sy'r Benfro. Felly fydd yn sgrym i'r tîm o Hendi Gwyn ar Daf. Y bel yn cael ei roi fewn fyna gan Madison Morris. Cyfle fan hyn allan ar yr asgell ar gyfer cais cyntaf y gêm, ac mae'n cais gwych gan Eri Fuller. Traed gwych ac yn gorffeniad gwych o dan y pist. Yn rhoi'r ysgol Dyffryn Taf ar y blaen o 5 pwynt i 0. Y trosiad yn dilyn ac yn un lwyddiannus, felly y sgôr yw ysgol Dyffryn Taf 7, Coleg sy'r Benfro 0. Dyffryn Taf yn disgwyl i ddechrau fan hyn nawr. Aros y dyfannod trwy yma, Coleg sy'r Benfro'n dal ar bel, a mae cyfle fan hyn syth yn y bwlch, ond cael ei dynnu lawr tua 40 metr bant o'r llinell wen. O, tacl uchel fyna, dyfarnwr yn chwarae mantes. Y chwaraewr dal yn aros ar y llawr, ond mae cyfle fan hyn i Coleg sy'r Benfro, ond allan aeth ei ac yn ôl ar gyfer y kick-osp. Kick-osp i Coleg sy'r Benfro. Ac yn syth, mae'n kick-osp i ysgol Dyffryn Taf o'r kick-osp diwethaf. Felly, disgybleth gwael fyna gan Coleg sy'r Benfro ac yn rhoi cyfle Dyffryn Taf. Cymestyn y sgôr fan hyn a traed gwych. A mae Dyffryn Taf mewn am ail gas o'r gêm. O'i try-line ei hunain ac Ophelia Jenkins unwaith eto, dim yr cais cyntaf wedi sgorio heddi, efo'r cyflymder a'r gallu i gyrraedd am ail cais y gêm i Dyffryn Taf. A'r trosiad yn llwyddiannus, felly sgôr 14 pwynt i 0 i ysgol Dyffryn Taf. Ophelia Jenkins efo'r cais ac wedi cael ei ddisgrifio yn rapid gan ei hyfforddwr Nico Setoro, ac yn dangos yn union beth mae'n gallu gwneud fanna. Felly Chloe Rudge fan hyn yn ail ddechrau pethau yn yr hanner cyntaf. Daliad gwych fanna gan Coleg sy'r Benfro. Ond allan mae'r pêl yn mynd, tacl gryf, edrych fel bod un o'r chwaraewr yn dal yn aros ar y llawr. Wedi cael bach o doler fanna. Felly, saib yn y chwarae fan hyn wrth i'r chwaraewr cael ei drin ar y cae. Felly cyfle i Coleg sy'r Benfro i cael bach o dŵr a trafod.
triniaeth dal yn cael ei gymryd. Felly cyfle i'r ddau tîm cael saib. Cael bach o'r egni nôl. Cyn brwydo allan gweddill y gêm. Felly, y chwarae'n ail ddechrau yma ar cae 1. Dyffryn Aman yn lledu'r bêl fan hyn. Tackle dda fyna yn y ganol y cae gan Coleg Sir Benfro. Cyfle fan hyn. Ond tackle ar o Philip Jenkins. Unwaith eto. Chwarae rhan bwysig yn y gêm yma hyd yn hyn. A mae cyfle fan hyn i Dyffryn Taf. Sgorio y trydydd cais o'r gêm. O dan y pist. A cais arall i Dyffryn Taf. Efo trosiad llwyddiannus yn dilyn ar sgôr Dyffryn Taf 21, Coleg Sir Benfro dim. Y cais yn dod o Rhianna Hughes. Y pŵer a'r cyflymder yn cyfuno fyna. I dorri trwy'r tackle a sgorio o dan y pist. Felly Dyffryn Taf yna ddechrau bethau fan hyn. Ond wedi cael ei bwrw ymlaen gan Coleg Sir Benfro. Bwysig bod nhw ddim yn rhoi lan fan hyn nawr. Efo'r ail hanner dal i ddod. Ond fydd hi'n sgrym o flaen y pist i Dyffryn Taf. Allan fan hyn nawr i Marson Morris. Allan ar yr asgell. Cyfle fan hyn i Eli Fuller. Ond mae wedi cael ei stopio just o flaen y llinell gais. Pen o flyn. Traed gwych. A gorffeniad gwych i Urdd. A'r trosiad unwaith eto o flaen y pist. Ond ddim yn lwyddiannus y tro yma. Felly y sgôr yn aros. Ysgol Dyffryn Taf 26. Coleg Sir Benfro dim. Urdd methu. Trosi ei chais ei hun. A tro Urdd unwaith eto i ddechrau y chwarae. Bron yn fod yn hanner amser fan hyn. Y bêl wedi cael ei golli. A'i fwrw ymlaen. A'r dyfarnwr yn chwythu chwiban am yr hanner. Sgôr ar yr hanner. Ysgol Dyffryn Taf 26. Coleg Sir Benfro dim.
Felly, croeso nôl i'r gêm yma ar cael un rhwng Ysgol Dyffryn Taf a Coleg Sir Benfro. Ar fi'n ddechrau'r ail hanner yma. Sgôr ar y hanner 26 pwynt i ddim i Ysgol Dyffryn Taf. Y bêl yn dwylo Coleg Sir Benfro. Felly, yn ail ddechrau fan hyn nawr. A'r dyfarnwr yn ail ddechrau'r hanner. Ond syth allan o dwylo Dyffryn Taf. Felly fydd hi'n sgrym i Coleg Sir Benfro. Cyfle fan hyn ar ddechrau'r ail hanner i Coleg Sir Benfro. Nawr yw'r amser i ceiso dyn nhw mewn i gêm, ond na. Y bêr wedi fwrw ymlaen. Felly fydd hi'n sgrym arall, ond i Ysgol Dyffryn Taf y tro yma. Felly, unwaith eto, sgrym arall, ond i Sir Benfro y tro yma. O'n edrych fel falle wedi cael ei bwrw ymlaen yn fwriadol fyna, ond na. Chwarae ymlaen mae'r dyfarnwr yn gweud, a mae cyfle fan hyn i Sir Benfro am ei cais cyntaf o'r gêm, ond na. Wedi camddealltwriaeth fyna, meddwl bod yr llinell wen, ond y dyfarnwr yn galw am sgrym. Edrych falle bod y bêl wedi mynd ymlaen ar y llawr fanna yn y ryc. A dihangfa i Dyffryn Taf fanna. Ond cyfle dda wedi cael ei gwastraffu. Sgrym bwerus fan hyn, ond Dyffryn Taf yn cadw'r bêl. Cyfle i ymosod o'i llinell gais unen. Y cyflymder fan hyn efo Eli Fuller, a gallu fynd o un ochr y cae i'r llall. Yn wir gallu, a mewn am cais cynta'r ail hanner i Ysgol Dyffryn Taf. Eli Fuller, cais o dan y pist, cais sgwr'r gêm, a cyfle i mynd 33 pwynt i ddim ymlaen. Trosiad llwyddiannus arall fyna. Gan Chloe Urdd. Felly 33 i ddim i Ysgol Dyffryn Taf. A ddechrau fyna nawr y Dyffryn Taf. Mas o dwylo, ond nôl mae'n mynd. Gwagle fan hyn, dwylo da. Dymu. A mae siawns fan hyn gallu fynd yr holl ffordd. O, dadlwytho da, ond yn anffodus. Y bêl yn mynd mlaen. Cyfle arall i Sir Benfro yn mynd fyna. Gwaith da gan y rhif 8. Ond yn anffodus, dim digon i cyrraedd y llinell gais. Chwaraewr arall lawr yn anffodus fan hyn nawr.
Felly fydd amser yn cael ei stopio unwaith eto. A saib arall yn y gêm. A'r fi'n ail ddechrau fan hyn nawr ar ôl y saib yna oherwydd anaf. Cyfle fan hyn nawr i Coleg Sir Benfro i cael pwyntau cyntaf o'r gêm. Ond y bêl yn rhydd yn ganol cae. A Dyffryn Taf yn enll y bêl nôl. Traed gwych fan'na. Pas taclus. A cyfle arall fan hyn i clywed Urdd. Dadlwytho. Dda. Falle un bach yn ormod fyna. Ond yn ôl, ath y bas. Gallu gael gwared y bêl fan hyn o na. O, dadlwytho. Unwaith eto. Symudiadau cyflym fan hyn. Ond mae'r dyfarnwr wedi stopio'r chwarae unwaith eto oherwydd guriad i'r ben. Felly fydd y chwarae'n cael saib arall oherwydd anaf. Edrych falle bod hyfforddwr Coleg Sir Benfro yn cael gair fan hyn nawr efo y dyfarnwr. Ddim yn hollol siŵr beth yn union sy'n digwydd fan hyn. A ble mae'r dyfarnwr yn mynd. Ond yn digon bosib falle bod y gêm am orffen yn gynnar. Oherwydd yr anafiadau. Y dyfarnwr yn cael gair efo hyfforddwr Dyffryn Taf, Nico Sitoro. Diddorol beth bydd y galwad fan hyn nawr. Ond yn edrych falle taw na diwedd y gêm.
Y ddau dîm fan hyn nawr. Just yn cael seibiant y trafod beth sy'n am ddigwydd nesaf. Dal ddim yn siŵr iawn beth sydd yn digwydd. Ond yn edrych yn digon bosib byddwn nhw'n ail ddechrau cymwyr. A na'r diwedd y gêm, y dyfarnwr wedi galw'r gêm bant yn gynnar. Felly, sgôr derfynol yma ar cae 1 y Moncana. Dyffryn Taf 33, Coleg Sir Benfro, dim.